Pohabane, znaš kako pohabane. A na jednoj praktički nemaš ni raditi. Blaga isto hoće izcipala, to je greška. A rekao je da neće to raditi. Evo, opet maša trener koji je trener. Opa, bravo. Recimo, ovo je bilo lijepo, 2 za redom lijepo. To je tehnika, to treba tako. Oboje se ljevači. Ovo je čudno zgleda. Loše se kreću. Bravo. Opa, bravo. Ovo je prekrasno bilo. Bravo, Blago uništava. Kako smo rekli Blaja? Blago. Isuse, Blaja. Opa, da, sad je vjetro dobro. Tako. Da. Blago, ta jako lijepo radi. Ovo je ne umara se. Sad tu naprkati kod šefa. Ja uživam. Dobar je Blago, majke.